Сэрэгэй тосхо ябуулгада хабаадажа байһан сэрэгшэдые дэмжэхэ хэмжээ ябуулганууд гүрэн дотор үнгэргэгдэжэл байна. Тиихэдэ Яруунаархид заншалта болоһон Сагаалганай найр, буян үйлэдэлгын тоглолто хоёрые нэгэдхэжэ, хамтын зорилгын түлөө дахяад сугларжа, үндэр хэмжээндэ үнгэргэбэ. Могой жэлээр таниие амаршалнаб. Дорогие земляки, я очень рад иметь возможность сегодня приветствовать вас на нашем землячестве. Наш сегодняшний благотворительный концерт «Яравны вместе» имеет сегодня особый посыл. Он проходит в поддержку наших земляков, защитников, которые участвуют в специальной военной операции, чтобы каждый защитник отчизны знал, что мы в тылу заботимся, поддерживаем. Николай Бестужевай нэрэмжэтэ театр соомнай энэ Ярууна нютагаархидай Сагаалганай ехэ уулзалга боложо байна. Тиигээд хадаа бидэ мүнөө Яруунын аймагһаа ерэжэ, эндэ булта хабааданабди, ехэ баяртай байнабди. Яруунын соёлой таһагһаа олон дуушад, хатаршад, олон бүлгэм коллективүүд ерээд байна. Тиигээд эгээ һайхан хатар дуугаа нютагаархидтаа бэлэглэжэ байнабди. Тиигээд хадаа мүнөө энэ үдэшэ Агуулалтын 80 жэлэй ойдо зорюулагдаһан ехэ акци үнгэржэ байна. Энэ театр соомнай энэ уулзалгада. Юун гэжэ акци гэхэдэ, «Агуулалта — Великая Победа» гэһэн. Бүхы нютагаархиднай нэгэ боложо, эбтэйгээр, нэгэ хүсэ боложо, энээнээ харуулжа, сугтаа боложо, энэ холо ябаһан баатар нютагай хүбүүдтээ хамһалсаха гэһэн туһатай энэ акци боложо байна. Бүхы шадалаараа энэ мүнгэ салингаа оруулжа, энэ мүнөө марафон үнгэржэ байна. Энэ бултадаа сугларжа, хөөрэлдэжэ байхада намда ехэ зохид байна минии досоо. Тиигээд үшөө юун гэхэб даа, тиигээд лэ би баяртай байнаб. Ой, энэ дэлхэй дээрэ болоно гээшэ ааб даа, энэ мүнөө тусхайта операци болоно гэнэбди. Тэрээндэ тээ баһал хажуу тээһээ байдаггүй, манай аймаг аргагүй ехэ һайхан бүтээжэ, ехэ туһаламжа оруулжа байдаг өөрынгөө хүбүүдтэ гэжэ. Хуу мүнөө манай, мүнөө сагта интернедэй оршон оршолон дүүрэн гээшэ ааб даа. Хуу харагдажа, мэдэгдэжэ байдаг. Тиигээд лэ баһал тэрээндээ бидэ наһатайшуулшье һаа аргагүй оролдожо байдагбди. Тиигээд лэ мүнөөдэр иимэ һайхан найрта урилгаар ерээд байһандаа тээ ехэ баяртай. Иигэжэл байнал даа. Энэ хэмжээ ябуулгада сугларһан бүхы мүнгэн сэрэгэй тосхо ябуулгада хабаадагшадые дэмжэлгэдэ шэглүүлэгдэхэ юм. Яруунаархидай нютагай эблэлэй тоглолто гурбадахи жэлээ үнгэргэдэг. Тоглолтын онсо зүйл гэхэдэ, аймагай нютагуудһаа зохёохы бүлэгүүд, дуушад, хатарай ансамбльнууд ерэһэн байна. Мүнөөдэр олон жэл харагдаагүй зонуудаар уулзажа, харалсажа байхада аргагүй гоё байна. Тиигээд минии харахада, энэ тайзан дээрэмнай Яруунһаа ерэһэн манай Эгэтын шадагай, Нарһатын, Эсэнгыншье манай залуушуул, наһатайшье зон гаража, хатаржа, дуу дуулажа байхадань аргагүй һонин байна. Би үнинэйшье иимэ сүлөөтэйгөөр хараагүйб. Өөһэдынгөө нютагайнгаа дуулажа байһан зонуудаа шэнэ гоё дуунуудые шагнабаб, шэнэ хатарнуудые харабаб, шэнэ гоё костюмтай болонхой манай артистнууд. Тиимэ юумэ харахада ехэ би омогорхоноб, баярлажа байнаб даа мүнөөдэр. Тусхайта операцида ябаһан сэрэгшэдтээ, хүбүүд басагадтаа туһалха гэжэ энэ наадаяа үнгэргэнэбди. Ороһон мүнгэн сэрэгшэдтэмнай ехэ туһа болог, тусхай операци дүүрэжэ, амгалан байдал тогтог лэ гэжэ бидэ зальбарнабди. Энэ концертмнай мүнөөдэр энэ нютагаймнай уулзалга ехэ һайн үнгэржэ байна. Бидэ Эгэтын Адагаа 20-ёод гаран зон ерээбди. 10 дуушад, 10 хатаршад. Бидэ энэ марафондо хоёрдохёо хабаадажа байнабди. Нэгэ жэлынь мүн ондоогоор үнгэрһэн байгаа. Тиигээд гурбадахи юм боложо байхада бидэ хоёрдохи. Яажал байхал даа, энэ даймнай дүүрэг лэ даа. Тиигээд лэ хүбүүднай хуу бусаг лэ даа тэрэ амиды зондоо. Хүндэтэ нютагаархид, энэ гаража ерэһэн шэнэ жэлээр таанадаа тон халуунаар, үнэн сагаан сэдьхэлһээ амаршалнаб. Хуби заяанай һүзүүртэ хүнгэн зандаа эсэнгүй, үндэр наһанай үзүүртэ, аянда үбшэ зоболондо нэрбүүлэнгүй, хорбоо энээхэн юртэмсэдэ ходол һайхан сэдьхэлтэй, үдэр сагай, үдэр һүниин һэлгээндэ үлзы ябахатнай болтогой гэжэ үреэнэб. Залуушуулнай ажалдаа амжалтатай, ажабайдалдаа аза жаргалтай, үри хүүгэдтнай үлзы ургамжатай, һанаан бодолтнай һаруул һайхан, наһанайтнай харгы арюухан байг лэ даа гэжэ үреэнэб. Сэрэгэй тусхай ябуулгада хабаадажа, баатарай үхэлөөр унаһан Яруунаһаа гарбалтай Жаргал Дашиев, Балта Цыренжапов Оросой геройнуудай түрэлхидынь энэ үдэшэдэ мүн лэ урмашуулагдаһан байна. Ами наһаяа гамнангүй, эхэ ороноо хамгаалжа, байлдаанай газарта баатарай үхэлөөр унаһан манай сэрэгшэ баатар хүбүүдтэ алдар соло. Нютагаархиднай хэзээдэшье эдэ хүбүүдые, тиихэдэ хэдэн олон ондоошье сэрэгшэ хүбүүдые нэгэшье мартахагүй. Ходол зүрхэ сэдьхэлдэмнай байха. Баатар хүбүүдтэ алдар соло. Нээрээшье иимэ сагуудта зүрхэ сэдьхэл хүнгөөтэй байдаг. Юундэб гэхэдэ, нютагаархидайнгаа урда зогсожо байхада, нютагаархидайнгаа урда хүндэ мэндэдэ хүртэжэ байхада ехэл сэдьхэл баяртай байна. Хэзээдэшье хүн бүхэн нютагаал магтадаг, нэгэшье мартадаггүй, дурсажа, һанажа, һайхан үгэнүүдээр хэлэжэ байдаг гээшэ ааб даа. Би тиимэһээ Яруунын 33 гулбай 3 ехэ Яруунаһаа гарбалтай хадаа ходол энэ һайхан нютагаа һанажа, дурсажа байдагби. Нютагни лэ хүсэ шадал үгэжэ, бэлиг шадабари үгэжэ, иимэ үндэр шагналда хүртөөб гэжэ би һананаб. Мүнөө хадаа энэ боложо байһан Яруунын ехэ Сагаалганай найр гэхэдэ болохо. Энээндэ мүнөө марафондо булта хабаадажа, манай нютагайхид ехэ эбтэйгээр хабаадажа, 110 мянгые оруулаабди. Тиигээд мүнөө хажуугаар үшөө хүн зон, эндэ Улаан-Үдэдэ байһан зонуудамнай оруулжа байна мүнгөө. Тиигээд лэ эгээл ехэл һанамжал энэ дайн түргөөр дууһажа, хүбүүдэмнай амиды мэндэ гэртээ бусаг лэ даа гэжэл ехэл тэрээндэл оролдоно гээшэ ха даа. Тиигээд лэ энээхэн мүнөө боложо байһан Сагаан һарын һүүлшын үдэрнүүдтэ бултыень нютагайхидаа, арад зоноо амаршалхаа һананаб. Тиигээд лэ энэ модон могой жэлэмнай бултанда һайн, гэр бүлэдэ туһатай, үхибүүднай мандаа баярлуулжа байхань болтогой гэжэ хэлэхэ байнаб. Яруунайхид суглараад, иигэжэ сагаалжа байхада ехэ баяртай байна. Тиимэһээ тээ ехээр баярлаашье һаа, тиигээд мүнөө энэ манай дээрэ, мүнөөдэрэй концерт нэгэ урдань ехээр бархираа гэхэ юм гү даа, нюдэмшни хабданхай байна. Юундэб гэхэдэ, тээ манай хүбүүд Жаргал Дашиев, Балта Цыренжапов минии сугтаа суг һуража байһан минии дүтын хүн гээшэ. Тиигээд мүнөө тэдэ хүбүүднай үгы, тиимэшье һаа герой болобо гээшэ. Тиигээд тэдэниие хараад, ехэ үсэгэлдэршье баһа тэрэ ехэ Цыденовэй форумда баһа тэдэниие харуулба. Тиигээд тэндэ бархираад, мүнөө бархираад, ехэ уяраад байна. Тиигээд саашандаа тээ түргөөр лэ энэ муухай дайн үнгэрэг лэ даа гэжэ һанаха байнабди. Тиигээд Бүхыдөө энэ хэмжээ ябуулга үндэр хэмжээндэ үнгэржэ, яруунаархидые бүришье дүтэ болгон нэгэдүүлбэ. Нютагаархидтаяа уулзажа, зоолгохо мартагдашагүй сагуудые бэлэглэбэ гээшэ. Тус үдэшэдэ 4 сая гаран түхэриг сугларһан байна. Энэ хадаа тэдэнэй эбтэй эетэй байдал, бэе бэеэ хододоо дэмжэхэ бэлэн байһые харуулна.